Muslimin, muslimat, tuan-tuan dan puan-puan jamaah salat maghrib Section 8 Shah Alam yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, kita memanjatkan dan merafakkan setinggi puji dan kesyukuran kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang atas limpah rahmat, nikmat dan karunia-Nya serta taufik dan hidayahnya pada malam ini kita dapat dipertemukan sekali lagi untuk kita sama-sama saling ingat mengingatkan dan saling nasihat menasihatkan di dalam perkara hak dan kesabaran. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada malam ini dan ilmu yang kita belajar sepanjang hingga ke malam ini akan mendapatkan ilmu yang barakah, yang manfaat fid dini wad dunya wal akhirah insyaallah. Tuan-tuan dan puan-puan, perkongsian kita pada pertemuan malam ini kita berbicara sedikit tentang musibah dalam pandangan Islam dan hikmahnya bagi kehidupan. Apa yang berlaku di dalam kehidupan kita, itulah jawaban apa yang ada pada sekeliling kita. Dan itu apa yang disebut dengan istilah dalam bahasa Arab dinamakan dengan musibah. Musibah itu bahasa Arab yang sudah dimelayukan, tapi ia masih original lagi. Musibah itu menurut arti bahasa sesuatu yang menimpa atau peristiwa yang terjadi atau kejadian yang berlaku yang semuanya bersifat negatif. Itu dinamakan dengan musibah. Jadi apa musibah? Musibah adalah peristiwa, kejadian atau sesuatu yang menimpa yang sifat semuanya adalah negatif menurut arti bahasa. Sedangkan musibah menurut istilah, definisi musibah yang paling lengkap. Kalau tuan-tuan sebut musibah, apa musibah? Ya, musibah adalah peristiwa yang terjadi, peristiwa yang berlaku. Ya, dalam kurung yang sedang berlaku atau yang sudah berlaku. Yang belum berlaku bukan dinamakan musibah. Musibah adalah peristiwa yang terjadi, peristiwa yang berlaku. Yang berlaku yang bagaimana? Yang sedang atau yang sudah. Tuh. Yang bersifat negatif. Tadi sebut namanya musibah bernegatif. Yang menimpa seseorang atau sekelompok orang. Sama ada yang kena satu orang atau banyak orang. Yang tidak menyenangkan dan menenangkan. Namanya musibah. Orang yang kena mesti tak senang, mesti tak tenang. Itu musibah. Pada jasadnya, pada akalnya, dan pada hatinya. 3. Ya, ulangi, musibah. Apa itu musibah? Definisinya apa itu musibah? Musibah adalah peristiwa yang terjadi, peristiwa yang berlaku, peristiwa yang menimpa. Sama ada yang sedang berlaku atau yang sudah berlaku. Yang bersifat negatif pada diri seseorang yang kenanya atau pada banyak orang yang tidak menyenangkan dan menenangkan. Tuh. Apanya yang kena? Pada jasadnya, pada akalnya, dan pada hatinya. Itulah dinamakan dengan musibah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, dari definisi tadi, definisi musibah tadi, kalau nak dirungkai, ya, itemnya musibah, kalau diambil itemnya, ada 5 item. 5
item dinamakan ianya dengan musibah. Yang pertama, peristiwa. Namanya musibah ini adalah peristiwa atau kejadian. Satu. Ya. Yang kedua, sifatnya negatif. Kalau yang positif bukan musibah. Contohnya apa? Saya musibah Ustaz. Kenapa? Dapat duit 1 juta. Itu bukan musibah. Tapi kalau lepas dapat duit pening kepala, baru musibah. Dapat duitnya bukan musibah. Lepas dapat duit pening kepala, musibah. 2. Yang ketiga, menimpa seseorang atau banyak orang. Sama ada yang kena musibah ini hanya kita seorang, accident contohnya. Atau yang menimpa banyak orang, contohnya banjir di pantai timur. 3. Yang keempat, yang tidak menyenangkan dan tidak menenangkan. Sifatnya musibah, orang yang terkena musibah jika tidak ada ketenangan hati dan ketenangan pikiran. Tuh, jiwa pun tak senang, pikiran pun tak tenang. Itu musibah. Tapi kalau orang kena musibah, hatinya tenang, pikirannya tenang, bukan dinamakan musibah. Tapi walaupun bukan musibah, kalau tidak menenangkan pikiran, menyenangkan hati, maka tetap dinamakan musibah. Contoh, bagi saudara kita di Kelantan contohnya, atau di pantai timur, mereka yang namanya banjir mungkin sudah biasa. Sebab mereka paham yang rumah mereka ini mungkin di tepi sungai, misalkan. Mungkin kalau banjir itu takat buku lali, banjir itu takat betis, mungkin bagi mereka tak heran. Kenapa? Dan memang pesta tahunan menyambut datangnya banjir, contoh. Jadi bagi mereka kalau banjirnya takat buku lali, takat betis, bukan musibah, kenapa? Biasa. Tapi yang ini memang kena pas apa? Sampai bumbung rumah pun tenggelam. Bukan takat bumbung rumah, siap rumah pun hilang, tinggal tapak saja. Itu musibah. Kenapa? Tidak menyenangkan dan tidak menenangkan. Atau terbalik, bukan musibah, tapi ia dianggap musibah. Contoh, tuan-tuan, kita duit banyak tadi. Dengan banyaknya duit yang kita miliki, pening kepala hari-hari. Pening pikir duit, itu namanya musibah. Tuan-tuan ada pangkat, jawatan dan kedudukan, besar pangkatnya, besar kedudukannya, tapi dengan pangkat, jawatan, kedudukan, sakit hati hari-hari, itu namanya pangkat, jawatan yang membawa musibah. Kenapa? Fitnahnya datang. 3, 4. Dan faktor dinamakan ia dengan musibah. Yang kelima, menimpa pada jasadnya, menimpa pada akalnya, dan menimpa pada hatinya. 3 benda yang ditimpa dalam isu yang berkait dengan musibah. Sama ada badannya, contohnya apa? Accident, sakit atau penyakit. Itu musibah yang kena pada apa? Yang kena pada badan. Atau musibah yang kena pada pikiran. Tuan-tuan hari-hari kerja, dahlah jalan jam, pening kepala. Sampai pejabat pula kerja banyak. Lepas tu bos pula hari-hari marah. Musibah. Kenapa? Tak kena pada fikirannya. Tengok muka bos saja, bos, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenapa? Musibah. Tuh, kenapa engkau ucap inilah? Ustaz aja. Tuh macam tu. Engkau doakan aku mati ke? Lagi cepat, lagi bagus. Lagi macam tu. Itu musibah. Atau tak kena pada hatinya. Kita tengok orang sekeliling kita sakit hati, itu pun musibah. Baik, itu takrif musibah yang paling lengkap. Tuan-tuan kan ingat kalau sebut musibah apa? 5. Baik. Sekarang peringkat musibah. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat. Jika musibah itu datang kepada kita dan menimpa kita, musibah yang datang kepada kita, apabila musibah datang, ada 3 peringkat. Yang pertama, musibah dalam peringkat ujian atau cobaan Allah, atau dugaan Allah. Yang kedua,
musibah dalam peringkat teguran atau peringatan atau amaran Allah. Dua. Dan yang ketiga, peringkat musibah yang ketiga yaitu peringkat dalam arti kata bala atau azab seksa Allah. Tiga. Tuan-tuan, mungkin tuan-tuan puan-puan bertanya, Ustaz, macam mana saya nak tahu? Agak-agak musibah yang menimpa saya ni yang mana? Ujian Allah kah ianya? Teguran Allah kah ianya? Atau sudah bala Allah? Yang jelas saya tengah kena musibah, tapi saya tak tahu musibah yang menimpa saya ini yang mana satu. Baik, tuan-tuan, untuk mengetahui ukuran musibah yang Allah timpakan kepada kita yang mana satu, maka panduannya ukuran musibah ini ada 5 ukuran untuk mengetahui musibah. Tuan-tuan, mari kita bincang dan tolong jujur pada kita, ya, jujur pada diri. Jika Allah timpakan musibah, yang mana jawabannya? Ana tidak tahu. Ana hanya bagi rumus saja. Yang jelas musibah ini hanya 3. Ujian Allah, teguran Allah, bala Allah. Cuma nak mengetahuinya, rumusnya, standardnya ada 5. Yang pertama, kalau musibah ini ujian Allah, cobaan Allah, dugaan Allah, ada 5 syarat. 5 syarat musibah ini sebagai ujian Allah. Yang pertama, kuat imannya. Yang kedua, cantik akhlaknya. Yang ketiga, rajin ibadahnya. Yang keempat, paham hukum hakam Allah, mendalam ilmu agamanya. Yang kelima, banyak amal solehnya. Tuan-tuan, puan-puan, jika Allah timpakan musibah pada kita, dalam masa yang sama, kita ada 5 modal. Kuat imannya, cantik akhlaknya, rajin ibadahnya, mendalam ilmu pengetahuan agamanya, banyak amal solehnya. Kalau rasa-rasanya tuan-tuan sendiri, puan-puan sendiri yang tahu jawabannya. Kalau tuan-tuan ada 5 modal, musibah datang juga kepada kita, tak apa, itu ujian Allah, itu dugaan Allah, itu cobaan Allah. Artinya pada peringkat yang pertama ini, Allah sayang dengan kita, Allah suka dengan kita, Allah cinta dengan kita. Tetapi bentuk cinta dan sayangnya Allah dengan diberinya kita sedikit musibah. Itu pasal kalau tuan-tuan kena musibah pada peringkat yang pertama, jangan mulut ni telajak. Kadang-kadang mulut kita cakap ni, ya Allah, apa salah saya, ya Allah, saya tak zalim orang, ya Allah, saya tak buat maksiat, ya Allah, saya tak buat apa-apa benda, kenapa engkau timpakan benda ini pada saya? Itu kalimat jahiliyah, tolong dibuang tu kalimat, tuan-tuan. Jangan. Allah bukan marah pada kita, Allah bukan tak suka dengan kita, Allah bukan benci dengan kita, tapi Allah sayang dengan kita. Tapi bentuk sayangnya Allah, diberinya kita sedikit musibah. Ana bagi kias mudah. Tuan-tuan, kita suka dengan anak-anak. Anak kecil, umur 2-3 tahun, tengah comel budak tu. Tak pasal-pasal, digomol budak tu. Sampai menangis budak tu. Biarnya menangis pulang, taklah, gomol juga. Sampai sesak napas baby tu, tuan-tuan. Soalannya sekarang, adakah budak tu menangis sebab kita marah dengan dia? Tidak. Adakah budak tu menangis sebab kita ni tak suka dengan dia? Tidak.
Adakah baby menangis sebab kita tak sayang dengan dia? Tidak. Tapi sengaja kita buat agar dia menangis sebab kita suka dengan tangisan dia. Begitupun musibah. Allah sayang dengan kita agar kita merintih, agar kita mengadu, agar kita menangis kepada Allah. Tuh. Hakikatnya bukan Allah marah kita, bukan Allah benci kita, bukan Allah tak suka kita, tetapi sebaliknya. Cuma bentuknya. Kena ingat nih tuan-tuan, bentuk sayangnya Allah bukan diberinya kita kemewahan, bukan diberinya kita kekayaan, bukan diberinya kita keselesaan, tetapi kadang-kadang sayangnya Allah kepada kita diberinya kita sedikit permasalahan dalam menjalani kehidupan. Tuh musibah yang pertama. Sekali lagi tuan-tuan, yang tahu jawaban ini hanya kita dengan Allah. Cuma tadi Anda bagi tahu dengan tuan-tuan, Anda cakap pada diri sendiri, jujur. Jika musibah datang pada kita, tak payah kita nak mengkambing hitamkan orang lain. Tak payah kita nak menyalahkan orang lain. Kalau betul tuan-tuan ada 5 modal, itu hanya ujian Allah kepada kita. Kenapa kita mesti mengkambing hitamkan orang? Bukankah musibah ini Allah setengah sayang dengan kita, Allah mencintai kita, tapi bentuknya saja yang diberinya kita sedikit musibah. Itu yang pertama. Boleh faham sampai sini tuan-tuan? Yang kedua, musibah bentuk yang kedua. Ya, kalau tuan-tuan tak paham, tuan-tuan angkat tangan ya. Jangan tunggu habis baru tanya. Anak suka tak paham terus tanya. Ya, on the spot aja. Ya, angkat tangan, beradab, start tanya, Anda bagi tuan-tuan laluan untuk bertanya. Baik, yang kedua. Musibah peringkat yang kedua, yaitu musibah dalam peringkat teguran atau amaran atau warning. Peringatan Allah. Bukan ujian Allah, tapi teguran Allah, warning Allah, peringatan Allah. Apabila orang yang ditimpa musibahnya kurang 5 modalnya. Kalau tadi ujian Allah 5 modalnya cukup. Yang teguran Allah, yang amaran Allah, yang warning Allah, apabila 5 perkaranya tak cukup, lemah imannya, malas ibadahnya, kurang cantik akhlaknya, ilmunya, bahasa orang Malaysia kata, pandai tak boleh diikut, bodoh, betul, pandai tak boleh diikut, bodoh tak boleh diajar, atau dalam bahasa yang lainnya, bodoh sombong. Orang bodoh sombong ni kalau kena musibah ni, ini teguran Allah. Dan yang kelima, sikit amal solehnya, banyak amal salahnya. Kalau 5 perkara apa yang Allah bagi pada tuan-tuan, jujur tuan-tuan menilai, mungkin ini akibat begini-gini, maknanya musibah itu peringkatnya adalah teguran Allah, peringatan Allah, amaran Allah. Tak apa, untuk apa, menginsafkan kita agar kita kembali ke pangkal jalan. Itu yang kedua. Ya, dan terus terang tadi yang disebut dengan tuan-tuan, yang tahu jawaban ini pun hanya kita dengan Allah. Kita perlu jujur pada diri sendiri. Itu saja. 2. Dan yang ketiga, na'udzubillah summa na'udzubillahi min dzalik. Peringkat musibah yang ketiga, yaitu musibah dalam peringkat bala dan azab Allah. Apabila 5 perkara tak ada, bukan lemah iman, memang tak beriman. Bukan tak beriman, siap memperlekeh orang beriman lagi tuan-tuan. Dahlah tak beriman, dihinanya pula orang beriman. Allahu Akbar. Ibadah 0, perangai teruk, ilmu jahil, agamalah, amalan salah,
tak ada amal soleh. Kalau begini jadinya, begini orangnya, maka musibah tadi bala Allah. Tidak ada siapa yang tahu dalam isu yang begini. Secara personal, semua orang musibah yang ditimpakan Allah kepada kita beza-beza, lain-lain. Mungkin A ujian Allah, mungkin B teguran Allah, mungkin C bala Allah. Secara orang per orang, tiap-tiap orang berbeza-beza. Akan tetapi, nih, secara generalnya, secara majoritinya, secara keseluruhannya, musibah yang datang kepada kita, ya, kampung kita, daerah kita, negeri kita, negara kita, bahkan dunia Islam kita, ditengok daripada kacamata musibah tadi tiga, agak-agak yang mana? Secara orang per orang tiga-tiga ada, secara orang per orang. Tetapi secara majoritinya orang, musibah yang datang agak-agak sudah nomor berapa dalam pandangan kita? Ujian Allahkah ianya? Teguran Allahkah ianya? Atau sudah bala Allahkah ianya? Yang mana? Yang mana? Yang mana? Yang ketiga. Tuan-tuan, kena ingat, Allah menimpakan musibah kepada majoriti umat Islam, kebanyakan umat Islam. Apabila balikkan kepada nas Quran dan Sunnah, maka yang kita sudah bimbang, musibah tadi sudah bala Allah. Tetapi bagi orang beriman, tetap jawabannya sama. Iya. Baik, mana dalilnya? Tuan-tuan boleh baca dalam ayat, boleh baca dalam hadis. Satu ayat dalam suratul A'raf ayat 196. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas samaa'i wal ardh walakin kadzabu fakhadnahum bima kanu yaksibun. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, kalaulah penduduk satu qarya, satu desa, satu section, satu kampung, satu daerah, satu negeri, satu negara beriman dan bertakwa kepada Allah, la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, niscaya Allah akan bukakan semua pintu keberkatan dari langit dan bumi. Walakin, akan tetapi, kazzabu, banyaknya penipuan, kazzabu, banyaknya penyelewengan, kazzabu, banyaknya kemungkaran, kazzabu, banyaknya kemaksiatan. Jika itu punya fa'akhadnahum, maka kami akan timpakan bala ke atas mereka, bima kanu yaksibun, karena tangan-tangan yang mereka lakukan dalam hidup. Tuh, Masya Allah, tuan-tuan. Bukan pada kita, tuan-tuan. Iya, itu satu hadis, satu ayat. Iya, banyak ayat Asyura ayat 30 sebut. Wa ma asaba musibatin fabima kasabat aidi. Apa-apa musibah yang datang kepada manusia adalah akibat ulah tangan-tangan manusia. Zuharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Rosaknya daratan dan lautan akibat ulah tangan-tangan manusia. Liyudhiqhum ba'du alladhi amilu la'allahum yarji'un. Untuk menimpakan sedikit bala kepada mereka agar mereka patah balik ke pangkal jalan. Tuh, kena ingat, secara orang per orang berlainan musibah, tetapi secara majoriti orang hanya satu jawaban musibah. Bukan menyalahkan sesiapa,
bukan mengkambing hitamkan sesiapa, bukan nak menuduh sesiapa, tetapi musibah datang sebab ada salah sesiapa. Itu saja rumusnya begitu. Anak pernah ditegur satu hamba Allah. Dia kata, Ustaz, tak payahlah nak bising-bising pasal musibah inilah itulah. Bio saja Ustaz, dia buat, dia tanggung. Anak cakap, Bang, maaf, abang paham tak musibah tu macam mana? Iyalah, dia buat, dia tanggung lah. Abang faham tak rumusnya musibah umat Nabi Muhammad ni macam mana? Maksud Ustaz, Bang, abang kena faham. Musibah yang menimpa umat Nabi Muhammad dengan musibah yang menimpa umat yang sebelumnya, rumusnya berbeza. Apa pula berbeza Ustaz? Musibah sama aja datang daripada Allah. Ya, betul, musibah semua datang daripada Allah. Ya. Wa ma'asul muslim fa min Allah. Apa musibah yang datang? Allah. Tetapi kita kena ingat, abang kata lantak dia buat, dia tanggung. Betul, dosanya dia buat, dia tanggung. Tetapi bang, abang kena faham, umat Nabi Muhammad apabila datang musibah, dia buat, semua tanggung. Kena ingat tu. Bala bencananya, malapetakannya, musibah yang datangnya, dia buat, semua tanggung. Dosanya dia buat, dia tanggung. Betul. Kenapa? Kan tadi anda sebut, rumusnya musibah yang Allah timpakan kepada umat yang terdahulu tidak sama dengan rumusnya musibah yang Allah timpakan kepada umat Nabi Muhammad. Apa contohnya? Anda bagi 3-4 contoh. Allah timpakan bala kepada umat zaman dulu. Anda just menyebut untuk senang faham. Rumus musibah kaum terdahulu. Bahasa yang mudah difaham. Musibahnya celik mata. Kenal siapa dan pilih-pilih orang. Plus ada pemberitahuan awal. Tuh. Rumus musibah umat zaman dulu, musibahnya dia celik mata. Dia kenal siapa dan pilih-pilih orang. Tambahan ada pemberitahuan awal. Contoh, Allah nak timpakan musibah kepada kaum Nabi Nuh. 10 tahun musibah belum datang, Allah dah beritahu, Nuh buat kapal. Di mana Nabi Nuh buat kapal? Atas gunung, dalam hutan. Air tak ada, sungai tak ada, laut tak ada. Dibuat kapal gungrang. Sehingga kan ketika kapal siap, dalam sejarahnya, siap dikencingi, diberaki oleh umatnya. Ketika bala sudah hampir datang, Allah beritahu, Nuh, bawa makanan, bawa binatang, naikmu atas kapal. Aku nak timpakan bala. Tap, jadi bala. Tuan-tuan boleh baca sejarah bagaimana Allah timpakan bala kepada kaum Nabi Lut, kaum Sadum. Pasal namanya Sodomi. Sebulan bala belum datang, Allah bagi wahyu, Lut, bawa kaum kamu, bawa umat kamu, tinggalkan kampung ini. Aku nak timpakan bala bulan depan. Tinggal, tok, bala datang. Tuan-tuan boleh baca bagaimana Allah timpakan bala kepada kaum Ad, kaumnya Nabi Hud. Tuan-tuan boleh baca bagaimana Allah timpakan bala kepada kaum Samud, kaumnya Nabi Saleh. Tuan-tuan boleh baca bagaimana Allah timpakan bala kepada kaum Nabi Shu'aib, kaum Madian. Semua bala yang menimpa ada pemberitahuan awal. Tetapi balanya umat Nabi Muhammad, rumus yang kita mudah faham, balanya buta, dia tak kenal siapa dan sifatnya rata, serta tidak ada pemberitahuan awal. Tetapi Nabi hanya sebut dengan tanda-tandanya. Dalam Quran disebut, dalam hadis beratus-ratus disebut. Kamu langgar tanda, kamu lawan tanda, tuh bala datang, tuh dia. Iya. Kalau balanya pilih-pilih orang, relax kita.
Apa nak sibuk, apa nak bising, sudah dia buat, dia tanggung. Yang jadi masalahnya dia buat, kita tanggung. Kalau kita buat sama-sama puas hati juga, tak apa, kita pun buat juga. Orang yang buat, kita yang tanggung, mana betul. Tapi dah itulah rumusnya, jadi kita kena faham. Contoh, maaf tuan-tuan, nak sebut contoh, kalau tuan-tuan tak berapa setuju mohon maaf saja. Apa yang berlaku musibah di Kelantan? Mungkin yang buat segelintir orang, tapi yang kena beratus ribu orang. Mungkin di antara yang kena orang yang tidak berdosa, orang yang tidak tahu apa-apa. Tetapi kena faham, itulah rumusnya bala Allah timpakan kepada umat Nabi Muhammad. Tuh yang kena faham. Jadi disinilah kita perlu apa yang namanya beramar ma'ruf nahi mungkar. Anak pernah kena tegur satu hamba Allah. Apa nak sibuk Ustaz? Apa nak bising Ustaz? Sudah yalah. Biar aja lah, nak sibuk apa Ustaz? Buat penat aja. Dia buat, dia tanggung lah. Dia hanya paham, mungkin pikir dia ni, dia buat, dia tanggung. Iya, dosanya betul, balanya tak betul. Kata. Bahasa, maaf kalau tuan-tuan ada orang marah. Anda pernah sebut bahasa ini orang marah. Mungkin yang banyak dosa orang KL, yang kenanya orang Kelantan. Mungkin lah, walaupun tak setuju minta maaf aja lah. Oh, seorang Kelantan lagi banyak dosa Ustaz. Contohnya lah, ada yang tak setuju, tak apalah. Ibarat kasarnya kan begitu. Iya. Di sini tuan-tuan. Oke, itu peringkat bala. Baik, boleh faham sampai sini. Oke, sekarang ya, peringkat bala dengan rumus bala tadi. Sekarang sebab datangnya bala. Ini penting. Tuan-tuan, ana sebut benda ni, tadi ana sebut, ana bukan menyalahkan sesiapa. Ana bukan nak menuduh sesiapa. Anda bukan mengkambing hitamkan sesiapa, tetapi bala datang sebab ada salah sesiapa. Siapa-siapalah. Mungkin anda pun ada salah. Jadi apabila bala datang, malapetaka datang, musibah datang, dalam Quran, dalam hadis, Allah sebut secara garis besarnya musibah ini datang ada 4 faktor utama. Tolong ingat, catat, kalau boleh linkkan dengan yang 3 peringkat tadi. Pada diri jawaban ada 5 syarat tadi. Musibah yang menimpa manusia, yang Allah timpakan kepada manusia, pokok pangkalnya, sabab musababnya, ya, datangnya musibah ini 4. Yang pertama, karena dosa, maksiat dan kemungkaran manusia. Ini punca yang pertama. Musibah datang, malapetaka datang, bala bencana datang. Sebab yang pertama karena dosa, maksiat dan kemungkaran manusia. Kelantan tengah ditimpa musibah banjir. K-pop datang, tuan-tuan. Kan lagi cerah masa depan namanya, tuan-tuan. Anda pernah bagi ceramah macam ini? Ada satu hamba Allah angkat tangan. Ustaz, janganlah salahkan tu pula Ustaz. Dia undang Ustaz sebelum banjir datang Ustaz. Dia tempah tahun lepas Ustaz. Lagipun dia dah bayar dulu Ustaz. Bukan hari ini datang, hari ini bayar. Dia mungkin deposit dulu ke apa benda semua. Kalau tak dibuat dia rugi Ustaz. Apa kena mengenai dengan kipo pula? Ada orang bela tuan-tuan. Allahu Akbar. Iya, lillah. Anak jawab begini. Saya kata, perempuan tu, Kak, maaflah, bukan anak nak salahkan sesiapa. Tapi kalau orang tu ada perasaan, ada jiwa kebersamaan, ada jiwa keimanan, tak kira tempah tahun lalu ke 10 tahun lalu ke, dah tahu saudara kita tengah kena musibah, apa salahnya di cancel? Duit boleh dicari. Itu anak jawab. Ini pada pandangan pribadi Kak, anak kata minta maaf Kak, akak tak setuju tak apa. Betul akak punya kata, betul akak cakap. Memang dia datang, mungkin dah jauh-jauh hari dah mereka dah rancang dah. Bagi dia engkau kena musibah ke janji acara tetap berlangsung. Tetapi akak fikir, akak sebagai seorang saudara kena musibah. Akak tengah hura-hura. Patut ke tak patut? Dia diam. Kalau kata patut, tak apalah, jalan aja lah. Anda bukan kata salahkan, dah salahkan ini kata. Anda tak menyalahkan sesiapa kah? Anda kata.
Tetapi sebagai orang yang ada jiwa keagamaan, orang yang ada perasaan, dah tahu saudara kita tengah musibah. Di sini kita menunjuk yang lebih malang lagi, dinaikkan ke atas pentas, orang bertudung siap peluk lagi. Allah. Tak ngundang bala, tuan-tuan. Itu saja. Betul katakan. Mungkin kalau tadi buat dia rugi, tapi kan duit boleh dicari kah? Apa salah duit yang tadi? Bawalah sumbang pergi tempat lain. Itu namanya orang yang ada perasaan. Tapi ialah namanya manusia kan. Saya lagi, Anda sebut dengan dia, Anda bukan nyalahkan kah? Bukan. Cuma ini satu contoh gambaran kepada kita bahwasanya musibah datang kepada manusia karena dosa, maksiat dan kemungkaran manusia di dalam hidup kepada Allah Subhanahu wa taala. Kena faham, tuan-tuan. Ya, mungkin orang yang buat dosa maksiat mungkin tak kena, tapi ingat, rumus bala balik pada cerita tadi, rata dan semua kena, tak kira ustaz ke, setat ke, semua dapat. Itu yang kita tak mau. Kalau bala tu pilih-pilih orang, buat apa kita nak sibuk? Lantak ajalah. Aku tak buat garanti tak kena. Kalau itu rumusnya, kita takkan sibuk, tuan-tuan. Lillahi ta'ala, nak kata. Apa kita nak sibuk? Saya tak buat, tak kena. Tetapi yang jadi masalahnya, rumusnya bala umat Nabi Muhammad yang tuan-tuan wajib faham, tolong faham. Orang buat, kita kena. Nilai titik, rusak susu sebelanga. Itu saja. Itu yang kita bab amar ma'ruf, itu kewajiban kita. Bab orang tu ikut tak ikut, itu bukan urusan kita. Kewajiban kita, tugas kita, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Ajak manusia pada jalan Allah dengan hikmah dan nasihat yang baik. Habis cerita. Lepas. Bebas. Itu saja. Ada hamba Allah yang buat macam tu? Tak apalah, mungkin dia tak faham. Terangkan ajalah. Yang jelas, malapetaka datang, bala bencana datang, musibah datang, ini punca yang pertama. Yang mungkin tuan-tuan tak buat. Yang kedua, musibah yang datang kepada manusia, yang ditimpakan Allah kepada manusia di atas izin Allah, punca yang kedua karena kezaliman manusia dengan sesama manusia. Kena ingat. Mungkin kita tak dosa-dosa besar, tapi kita zalim ke tak dalam hidup? Tuh. Kena ingat, tuan-tuan. Ini yang kadang-kadang tak perasan. Iya. Yang buat zalim orang tertentu, tuan-tuan, bukan semua orang zalim. Tapi karena kezaliman itu, datanglah bala bencana, datanglah malapetaka, datanglah musibah yang tak diduga-duga. Tuh. Iya. Sebut zalim, ya tuan-tuan faham aja lah. Kita apa nak zalim sah? Iya. Tuh, tuan-tuan kena ingat. Dunia ini berdiri. Ada 4 tiang. Tuan-tuan ingat. Berdirinya dunia, kokohnya dunia sebab ada 4 tiang yang menguatkan dunia ini berdiri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Qiwamud dunya bi arba'." Dunia berdiri karena ada 4 faktor. Bi'adlil umara, dengan adilnya, jujurnya, amanahnya para pemimpin kita. Apabila pemimpin-pemimpin kita sudah tidak ada kejujuran, sudah tidak ada sifat amanah, sudah tidak ada rasa keadilan, ibarat tiang sudah patah satu, rumah sudah sengit. Satu. Yang kedua, bi'ilmil ulama, dengan ilmunya orang-orang alim. Orang alim katakan yang benar adalah benar, salah ada salah, halal kata halal, haram kata haram, hak kata hak, batil kata batil, lurus kata lurus, bengkok kata bengkok. Tuh. Apabila benda-benda yang macam ini kita sudah tidak mampu berbicara lebih, maka tiang dunia akan sengit dua belah. Dan yang ketiga, faktor berdirinya dunia dalam hadis Nabi yang ketiga, bisakhawatil ughniya, dengan pemurahnya, kedermawanannya, pengasihnya orang-orang kaya, orang-orang berada. Untuk apa? Untuk saling tolong menolong. Kalau orang kayanya sudah sifatnya individualisme,
Kalau orang kayanya sudah tidak mau berzakat, kalau orang kayanya sudah banyak buat kronisme, nepotisme dan yang lain-lain, ibarat dunia sudah patah 3 kaki. Dan yang paling orang buta mata, tiang yang keempat, wa bidu'ail fuqara wal masakin, rintihan, tangisan, doanya orang-orang fakir dan miskin. Jangan lupa tuan-tuan, kadang-kadang orang di sini lupa yang dia ada jaga satu tiang. Tuan-tuan, dizalimi mereka, mereka menangis, merintih, mengadu kepada Allah. Jadi, tuan-tuan, kena ingat, tidak ada siapa tiang yang lebih baik. Semua 4 tiang memainkan peranannya masing-masing. Tidak ada tiang ini lebih baik daripada tiang lain. Tak, semuanya sama rata, tugasnya saja yang berbeza. Yang jelas tiangnya dunia, nak utuh dunia, nak jadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, 4 tiang tolong dijaga. Bi'adlil umara wa bi'ilmil ulama wa bisakhawatil ughniya wa bidu'ail fuqara wal masakin. Tuh, tuan-tuan. Tuan-tuan boleh tengok sama-sama. Sekarang tiang 4 nih sengek kata sengek, tuan-tuan. Itulah sebab datang. Yang jelas musibah datang punca yang kedua karena banyaknya berlaku kezaliman, fitnah memfitnah, tipu menipu, rasuah. Itulah dosa kita. Tidak semua orang, hanya segelintir orang, tetapi balik pada rumus musibah umat Nabi Muhammad rata, semua orang akan rasa. Iya. Kalau sebut apa yang berdiri Kelantan, ana yakin mungkin majoriti orang yang kena banjir orang yang tak berdosa. Tak semuanya lah, mana kan? Tapi iyalah, dah itu rumusnya. 3. Musibah datang yang paling banyak. Sedar tuan-tuan, musibah datang, malapetaka datang, bala bencana datang, yang paling banyak faktornya adalah yang ketiga. Mungkin yang malam ini duduk pun ada menyumbang sedikit. Apa faktor yang ketiga? Kelalaian manusia, kelekaan manusia dalam menjalani kehidupan yang berkait dengan agama. Nih tuan-tuan, ini yang paling banyak dan orang paling tak perasan. Itu pasal sebut tadi, kita tak payah nak menyalahkan orang lain. Anak sebut bukan nak menyalahkan orang lain, tidak. Maaf tuan-tuan. Nih, anak boleh kata 80% musibah yang datang, bala bencana datang, malapetaka datang, yang ketiga punya punca. Kena ingat tuan-tuan. Tuan-tuan nak contoh, apa contoh? Nih surau kita. Atau surau anak At-Taqwa section 7. Tuan-tuan, ya, surau kita ya tuan-tuan, ya, yang datangnya dengan yang tak datangnya, itu saja. Karena nak sebut contohnya apa, itu yang paling mudah lah, ya. Tuh tuan-tuan, agak-agak yang datang ini bukan semua orang seksi 8 itu tuan, mungkin orang luar pun ada juga. Agak-agak yang datang nih nak tolak bala dengan yang mengundang bala di luar, agak-agak yang tolak bala dengan yang mengundang mana banyak. Nih, yang ahli Korea seksi 8 nih, yang datang malam nih mewakili berapa peratus saudara kita Islam yang tak datang? Itu jawaban. Anda tidak kata mereka tak sholat, Anda tidak kata mereka tinggal sholat, tapi mereka lalai nak mengemarahkan rumah Allah dalam melaksanakan. Apa urusannya? Dunia. Apa urusannya? Kerja. Apa urusannya? Harta. Itu klasik punya alasan. Atau apa jawabannya? Alah Ustaz, apa nak gaduh Ustaz? Yang penting kan sholat. Tuh jawaban yang paling simpel diajukan tuan-tuan. Apa nak gaduh Ustaz? Saya bukan tak sholat, cuma saya tak datang ke surau aja. Padahal Allah sebut banyak ayat. Satu di ayat antaranya, innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir
Orang-orang yang boleh mengemarahkan rumah Allah adalah orang-orang yang mantap iman pada Allah, orang yang percaya pada datangnya hari kiamat. Tuh, la masjidun ussisa ala taqwa, karena rumah Allah dibina untuk membentuk pribadi manusia yang bertakwa. Tuh dalilnya. Tuan-tuan, ana baru balik Aceh 2 minggu yang lalu. Ana bawa 35 orang. Ana bagi tahu tiap-tiap pagi ana buat renungan pagi lepas subuh. Dalam bahas ana buat ceramah di samping soal jawab agama. Apa yang anda dapat bagi tahu dengan jemaah? Tuan-tuan, puan-puan, 4 hari 3 malam tuan-tuan berada di bumi Aceh ini. Apa yang dapat tuan-tuan ambil hikmah pengajaran dari peristiwa tsunami 10 tahun yang lalu? Masa itu ketepatan 10 tahun. Memang anda datang sengaja untuk meraihkan 10 tahun tsunami. Apa pengajaran dan pelajaran yang tuan-tuan dapat ambil hikmah 4 hari 3 malam kita di Aceh? Anda jawab dengan mereka, ada 3 hikmah. Tuan-tuan datang ziarah ke Aceh untuk diambil pengajaran setelah kita kembali ke Malaysia nanti. Apa pengajaran yang dapat diambil? Yang pertama, Allah kekalkan, Allah selamatkan masjid-masjid. Bagi tuan-tuan yang pernah pergi Aceh tahulah. Iya. Yang lain padang jarak, padang tekukur, rata dengan tanah. Tapi Allah kekalkan masjidnya. Allah kekalkan rumahnya. Apa maknanya? Orang Islam, jangan jauh dari rumah Allah. Apapun, sepenat apapun, seletih apapun, sesakit apapun, selagi ada napas di tenggorokan, selagi ada nyawa di kandung badan, tolong imarahkan rumah Allah. Tuh, tuan-tuan. Itu pengajaran bagi kita. Iya. Masjid Baitur Rahim, tepi laut. Masjid Rahmatullah, rata semua dengan tanah. Ada 2 yang ada. Katanya Masjid Baitur Rahman, air itu ke tepi aja, tuan-tuan. Semua kuasa Allah, tuan-tuan. Cuma apa pengajaran dan hikmah bagi kita orang Islam yang hidup zaman sekarang? Umat Islam, jangan jauh dari rumah Allah. Tuh, tsunami yang begitu dahsyat, masjid Allah kekalkan, masjid Allah utuhkan. Apa maknanya? Jangan masjid ini buat sambilan, ada tak ada. Coba kita buat niat. Anda bukan ajar orang lain, tuan-tuan. Anda nasihat pada diri sendiri dulu, tuan-tuan. Tuh. Mari, tuan-tuan. Musibah datang pada kita, bala, tuan-tuan, bukan teguran, bukan ujian. Secara menyeluruh, bukan personal, bukan. Itu pengajaran yang pertama. Pengajaran yang kedua, Anda bagi tahu dengan jemaah yang pergi. Pengajaran yang kedua, Allah kekalkan orang alim. Allah selamatkan kubur orang alim, dan Allah tutup aib jasadnya orang yang berilmu, orang ahli ibadah. Betul. Ada masjid hancur. Yang masih utuh hanya rumah Pak Imamnya aja, hanya rumah ustadznya aja. Utuh lagi, tuan-tuan. Tak terusik. Kalau tuan-tuan pergi Masjid Baitur Rahim tuh, di sebelah tu ada rumah ustadz tuh. Ustadznya baru meninggal 2 tahun yang lalu. Utuh lagi. Yang lain semua rata. Makam Syiah Kuala yang malam itu dibuat pesta. Sebelum pagi itu datang tsunami oleh tentera-tentera yang Kristen tuh, berpesta dekat tepi laut tuh. Sebelah tu makam satu di antara pendakwa Islam di bumi Aceh. Makam tu utuh, tuan-tuan, tak terusik dengan air, tuan-tuan, padahal tepi laut. Dan kalaupun Allah matikan, kalau dia orang alim, ahli ibadah, jasadnya elok, tak adalah terlondeh, baju tu tak tanggal, tuan-tuan, elok aja, tuan-tuan. Apa maknanya? Orang Islam, hormati orang alim, hormati ulama. Walaupun apa perbezaan kita berbeza, silakan berbeza, tapi atas ilmunya kita tetap hormat pada mereka. Itu pengajaran yang kedua. Kita kadang-kadang kalau berbeza pendapat, berbeza pahaman, hilang respect dengan orang alim, insyaallah. Itu yang kadang-kadang kita sedih, tuan-tuan. Atas perbezaan silakan, tuan. Tak boleh paksa tuan-tuan kena semua manusia sama, tak. Jadikan apa Sayyidina Umar kata, ikhtilafu ummati Rasulillahi rahmatun. Berbeza umat Rasulullah adalah satu rahmat. Cuma tidak semua orang boleh menghayati, menghikmati perbezaan adalah rahmat kepada umat.
yang jelas itu pengajaran yang kedua. Allah selamatkan rumah orang alim, Allah selamatkan kubur orang alim, dan Allah selamatkan jasadnya orang-orang yang ada ilmu, ada ibadah. Tuh pengajaran tsunami yang kedua. Dan yang ketiga, apa yang kita nampak, Anda beritahu dengan jemaah, Allah tunjukkan kekuasaan Allah, Allah tunjukkan kudratnya Allah. Dengan apa? Contohnya yang paling nampak, yang sekarang ada, kapal besar 4.000 tan ke berapa, yang jelas ributan lah macam itu, tercampak masuk ke darat, lebih kurang dalam 6 kilometer. Tuan-tuan, 6 kilo tuan-tuan. Besar, satu sorenya panjang, tuan. Ya, tengok, entah berapa kampung kita sapu tuh, sampai sekarang tuan-tuan boleh tengok. Nak menggambarkan dahsyatnya terjangan ombak tsunami, tuan-tuan. Tuh, sekarang tak boleh buat apa lah. Nak dipatah balik ke laut pun tak boleh. Ambil aja engine, buat kapal lain. Iya. Sebab katanya kos nak mengangkat kapal dengan buat kapal baru lagi mahal kos mengangkat kapal. Jadi diambil aja engine-nya, dibuatlah kapal yang baru. Tuan-tuan. Tuh, kuasa Allah. Satu lagi. Masjidnya hancur. Kubahnya tercampak 3 kilometer dari masjid yang hancur. Tercampak tengah-tengah sawah, tuan-tuan. Kubah itu besar ya, besar ni kot. Satu, macam mana tercabut daripada masjid itu, tuan-tuan. Yang kedua, macam mana boleh tak tenggelam, tuan-tuan. Tapi dah kuasa Allah. Idza arada syai'an ayyaqula lahu kun. Kalau Allah berkehendak sesuatu atas kuasanya jadi. Tuan-tuan. Ada kapal sangkut atas rumah yang menyelamatkan berpuluh-puluh orang naik atas kapal atas izin Allah. Itu pasal, tuan-tuan, jadikan pengajaran. Tapi ialah, maaf, Anda dapat satu berita SMS, mungkin tuan-tuan pun dapat. Di Kelantan katanya lah, ini kalau tak betul tolong ditegur, tuan-tuan. Sebab kadang-kadang media sosial ni bukannya boleh percaya pun. Katanya ada satu ustaz tu, dia nak bagi ceramah ke apa semua, datanglah di masjid. Katanya lah, masjid tu dibuat penampungan sementara. Orang banjir tu tompang ke masjid. Katanya lah, azan melaung, jemaah dibuat, relax aja kat belakang tu dah. Ada ke tergerak hati ke nak berjemaah ke, terfikir ke, aku ni tengah kena musibah ni. Katanya lah, tak tahu betul tak betul, nasi ni pun tak tahu, tuan-tuan. Kalau tak betul tu mohon maaf sajalah, sebab ini informasi bukan anda tengok mata kepala sendiri. Atau anda ada dalil tak? Ada, tak tahu ustaz lah kot. Dia beritahu. Katanya masjid tu dibuat orang tompang. Orang mangsa banjir ditompang di masjid. Ketika azan melaung, solat didirikan, ada kata gerak ke semua, tak ada. Apa alasannya? Darurat katanya. InsyaAllah. Apa pengajarannya? Kalau yang tengah kena musibah pun macam tu punya style, tuan-tuan. Macam tu punya cara, macam tu punya keinsapan. Ini kita ni yang belum kena ni, mungkin jauh lagi daripada itu, tuan. Tuh pengajarannya. Kena ingat, tuan-tuan. Ya. Pasal mari beringat bila-bila masa tsunami Aceh, itu air jalan-jalan ke darat 25 kilometer. Ya. Air itu jalan-jalan masuk ke darat, tuan-tuan. Jalan merayau ke darat itu 25 kilo, tuan-tuan. Ini kita dari Pelabuhan Kelang ini berapa kilo? Agak-agak. Wong Syalam sampailah laut. Nih apa Pelabuhan Kelang lah yang paling dekat tuh. Berapa kilo dari sini? Lebih kurang. Lebih kurang, tuan-tuan. Yang main itu, tuan. Iya. Likulli syai'in indallah mungkin. Segala sesuatu dalam pandangan Allah mungkin terjadinya. Pasal biarlah yang sudah kena mungkin ada keinsapan, ada kesadaran, atau mungkin Allah beri kesabaran. Dan bagi yang belum kena, mari kita ambil pelajaran, ambil hikmah dan pengajaran. Itu saja. Tuh, tuan-tuan, itu yang ketiga. Musibah yang datang, bala bencana yang datang, malapetaka datang, punca ketiga karena kelalaian manusia.
Iya. Itu yang paling takut, dan itulah yang paling banyak, dan itulah yang paling ramai orang tak sedar. Iya, macam ini contoh surau kita, walaupun nampak ramai, berbanding yang tak datang lagi ramai, betul. Iya. Kalau yang datang ni mungkin berapa? 5 ke 10% ke bawah, 10% ke bawah lah. Tak sampai ya, tak sampai lagi. Kita rumah banglo ada, rumah teres ada, rumah flat pun ada, tuan-tuan. Iya, ya harap-haraplah yang ini, yang tolak bala yang disuruh ni boleh tahan lah, yang undang bala kat luar sana, itu saja, tuan-tuan. Macam kita tarik tali lah. Kita dok tarik agar jangan datang tu. Yang sana mari datang. Tuan-tuan, itu je. Dan tolong rumus bala ingat balik. Rata tak kenal siapa, semua kena. Bukan pada kita, tuan-tuan, tapi saudara-saudara kita yang di luar sana. Bukan mereka salah apa tak, tapi sebab mereka itulah yang akhirnya ia datang kepada kita. Tuh. Iya. 3. Kalau yang ketiga tak tuan-tuan buat juga, maka yang keempat. Datangnya malapetaka, datangnya bala bencana, datangnya musibah kepada kita. Yang keempat, karena takdir Allah kepada kita. Karena kekuasaan Allah pada kita. Kalau rasa-rasanya, tuan-tuan, nomor 1 tak buat, nomor 2 pun tak buat, nomor 3 pun tak buat, tetapi masih datang juga itu musibah, maknanya nomor 4 sajalah. Nak buat macam mana, Ustaz? Dah takdir. Ana masa dapat Facebook gambar satu makcik tua tu, yang tak apa, makcik redha, rumah tak ada, yang penting dapat sejadah, dapat telekung nak solat aja. Anak ketika baca, tuan-tuan, menitik air mata, tuan-tuan. Ya, mungkin bagi orang-orang tua seperti dia, rasa-rasa dia tak buat dosa yang teruk-teruk, dia tak buat zalim pada sesiapa, mungkin lalai pun sikitlah dia lalai, tetapi mungkin takdir Allah datang pada dia. Dia redha, dia ikhlas, dia sabar, dia tawakal menerima apa yang terjadi. Mungkin belum pada kita, tuan-tuan. Mungkin kita tak seperti makcik yang tua tu tadi. Di sini pengajaran kita, tuan-tuan. Yang jelas, apabila musibah datang, paham, tuan-tuan, 4 perkara puncanya. Dan itu yang tahu jawabannya hanya kita sendiri. Tak payah kita mengkambing hitamkan orang, tak payah kita menyalahkan orang. Mungkin kita pun ada sedikit salah, sehingga musibah datang pada kita. Yang mana? Allahu a'lam. Tuan-tuan yang tahu jawaban masing-masing. Ana hanya bagi rumusan saja pada tuan-tuan. Baik. Itu punca. Sekarang hakikat musibah. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat. Apabila musibah datang, hakikat sebenar-benarnya musibah dalam pandangan Islam. Kalau tuan-tuan nak tahu musibah itu yang sebenarnya yang bagaimana, hakikat musibah itu yang bagaimana, dalam pandangan Islam, hakikat musibah yang sebenarnya musibah ada 3. Tuh, ada 3 hakikat musibah yang sebenarnya musibah. Yang pertama, yang besar terjadinya. Yang kedua, yang kali pertama terjadinya. Dan yang ketiga, yang jarang-jarang terjadinya. Nih, standarnya musibah. Ya. Dalam Islam, ukuran sebenar-benarnya musibah yang menimpa hamba Allah, yang menimpa manusia, apabila 3 faktor datang kepada manusia. Yang pertama, yang besar. Contohnya apa? Tadi di awal Anda sebut tadi. Maaf, Anda sebut lagi. Bagi orang Kelantan atau orang-orang yang berada di tepi sungai, bagi mereka, kalau musibah itu takat buku lali, takat betis, biasanya. Betul kata? Bagi saudara-saudara kita yang berada di tepian sungai, aliran sungai itu, ya, atau mungkin saudara kita di pantai timur lah mungkin, ya, atau mungkin di Pahang, di Perak, mana-mana itulah.
Bagi mereka, kalau rumah mereka tuh tepi sungai, kalau takat musibah tuh hanya takat buku lali, takat betis tuh no problem bagi dia, biasa. Itu memang acara tahunan. Ibarat kasarnya kan begitu. Tetapi musibah yang datang kali ini, yang tercatat dalam sejarah Malaysia merdeka, inilah musibah yang paling besar terjadinya di bumi tercinta Malaysia, tuan-tuan. 51 tahun baru tahun ini terjadi. Iya. Dan angka korban yang terjadi yang paling banyak sepanjang musibah sejak merdeka, tahun inilah yang paling banyak terjadi, mengalahkan angka ratus ribu korban banjir, tuan-tuan. Dan kos baik pulih makan bilion, tuan-tuan. Kena ingat. Dan terjadinya musibah banjir di Malaysia pada 26 Desember, persis Aceh datang tsunami. Ada apa dengan tarikh 26? Jangan dipasang nombor ekor. Yang jelas itu ketentuan Allah. Itu saja. Likulli syai'in 'indahu bimiqdar. Segala sesuatu sudah ada takdirnya masing-masing. Ya. Anda ingat lagi masa itu anda tengah di Aceh. Masa itu anda pergi 24, balik 28. Iya. Jadinya 26 Desember sama dengan tsunami itu, sebiji sama. Tuh. Di sini, tuan-tuan, yang besar terjadi. Yang kedua, ukuran musibah yang sebenar-benar musibah. Yang kedua, yang kali pertama terjadi. Tuh, kalau tuan-tuan tahu kita punya kehandalan dalam menghadapi musibah yang mana lah? Yang kedua tuh, yang tak pernah jadi pada diri tuan-tuan, time to jadi, itulah standar musibah. Hakikat musibah yang kedua, yang kali pertama. Tuan-tuan tak pernah jadi apa dalam diri tuan-tuan dalam hidup. Tiba-tiba top jadi. Tapi tuan-tuan relax, lulus musibah tu, tuan-tuan. Anak contoh je. Abah dengan emak. Ya. Ini contoh ibu sendirilah. Ya. Masih tu ingat lagi. Anak masih tu tengah sembelih lembu sini kan masih tu. Ya. Pagi itu anak telefon, abah sehat. Ya, maaf zahir batin, selamat raya. Masa itu anak telefon tu pagi hari raya Idul Adha. Lepas tu emak kata abah sempat mengimamkan khutbah hari raya di surau kampung lah. Dalam pukul 7 pukul 8. Anak pun tak ada sampai masa telefon tu elok aja tu kan, tak ada apa. Tak ada apa. Tuh. Agak-agak masa tu baru dapat seekor ke baru apa? Tengah semua abang telefon, Syihabuddin cepat balik. Abah dah tak ada. Anak masa tu gelak. Abang ni raya-raya ni guru mati pula. Jangan cakap banyak, cepat balik. Abah dah tak ada. Dah. Masa tu tengah sembelih lembu. Tak, pun matikan punya handphone. Emak telefon lagi. Ambil nangis-nangis. Syihabuddin cepat balik. Abang kau dah tak ada ni. Betul ke mak? Iya. Okey mak, siap balik. Tolong jangan uruskan. Siap akan datang uruskan sendiri. Iya. Dalam pukul 8.30 masa itu Aisyah tak ada lagi. Ya. Telepon rumah pula tak ada sini. Rumah itu Kakelang lagi. Datang sini dengan bau kambing, dengan bau lembu itu, tup pergi ke airport. Anak menangis-nangis naik Emirates masa itu. Saya kata tolong kak, ini orang tua meninggal. Tak apalah, duduk kat tandas pun tak apalah. 1 jam setengah, janji sampai Jakarta. Anak kata. Ya. Sampai dalam pukul 11. Jakarta banjir pula macam itu, tuan-tuan. Terpaksa naik taksi, tuan-tuan. Datang maghrib. Setitik air mata, anak tak menitik air mata, tuan-tuan. Sebab anak yakin 8 tanda husnul khotimah abah semua ada depan mata. 8 tanda orang mati baik ada 8. Tapi ini tak payah sebut, tahun depan nanti kita sebut yang ini, tuan-tuan. Panjang cerita nanti. Iya. Tuh. Lepas anak uruskan sampailah solatkan semuanya. Ya. Anak jumpa emak. Anak bangunkan perlahan. Mak dah, orang kata ni dah. Ya. Mak, Assalamualaikum mak. Masa tu dalam pukul 10 malam kot. Anak datang maghrib tu. Jam 9, abah terbiarlah. Sebab anak bagi tahu, jangan uruskan. Ya. Celik saya mata, dah bengkak beli mata tu. Syihabuddin, bila balik? Tadilah dalam 2 jam yang lalu.
Mana abah? Tam. Anak naik atas kepala tuan-tuan. Macam mana nih nak cakap dengan mak nih? Nak peluk mak. Masa itu air mata anak tak tahan tuan-tuan. Mak yang sabar mak. Kan mak suruh siap balik. Abang kau mana? Takkan kamu balik 2 jam di biar saja? Aduh. Apa nak jawab tuan-tuan? Mak, kan mak yang suruh siap balik. Kan abah dah tak ada. Anak cakap macam tu, dia marah. Siapa kata abah tak ada? Kan tadi pagi raya sama-sama terima tamu sama-sama. Anak pun tak boleh cakap apa tuan-tuan. Hanya air mata anak mengalir tuan-tuan. Dan nak menyembuhkan emak punya trauma tuan-tuan. Kehilangan abah dalam benda yang kali pertama terjadi dalam hidup. Hampir 1,5 tahun emak tak boleh normal punya hidup tuan-tuan. Pasal apa? Kali pertama musibah tu datang. Ya, sampai abang bingung menghadapi emak ni. Jumpa sikit nangis, jumpa sikit nangis. Dalam masa setahun tu, itu yang emak buat. Pasal apa? Musibah yang kali pertama besar pula terjadi. Ya, mungkin tak kena pada kita tuan-tuan. Tapi kalau kena pada tuan-tuan, itulah standard musibah dalam hidup. Yang kedua. Boleh faham tak maksud ceritanya tuan-tuan? Itu contoh. Emak meninggal atas ribanya. Abah ni meninggal atas riba emak. Masa itu raya kan. Agak-agak dalam pukul 8 tu. Ya. Sorry, pukul 8 macam tu lah. Pukul 9 waktu sini. Tetamu dah kurang. Abah pergi tandas. Ya. Lepas tu jumlah kita pergilah baring-baring kejap. Tak ada tamu ni. Aku nak baring-baring lah atas riba engkau ni. Emak kata, apalah abah ni tengah raya-raya ni. Alah, kejap aja. Jadi emak pun nyandor lah tepi katil. Abah pun baring lah 5 minit aja tuan-tuan. Baring kejap aja. Rumah ketuk lagi. Tuk tuk tuk. Bah, bangun tu tamu datang lagi. Tengah raya tuan-tuan, tengah raya. Idul Adha tu. Bah, bangun tu tamu datang lagi. Mungkin orang tua ni lena ke tidur ni. Jadi emak pun malas nak kacau Diangkat dia punya riba tu. Pap, terkulai tu macam lain macam dia terkulai ni. Emak pun macam ni ada nafas ke macam ni. Emak punya menjerit orang yang kat luar rumah tu, mungkin gaduh ke, histeria ke, kerasukan ke. Tuan-tuan, simple. Emak meninggal atas riba abang. Abang ada doktor perubatan. Emak demam 2 hari aja. Hari ketiga tu abang kata, ni tak boleh ni, jom pergi ambulan. Abang panggil ambulan, abang kepala klinik daerah. Di situlah berdatang. Agaklah dalam 1 kilometer dari rumah sambil gigil-gigil macam tu. Bubuk apa kat riba abang tu. Tengah jalan dah tak ada. Lillahi ta'ala tuan-tuan, demi Allah ana sebut. Doa yang anda baca dalam doa harian yang anda minta tuan-tuan, ya Allah, Engkau sudah matikan kedua orang tua aku dengan cara yang baik ya Allah. Ya Allah, aku minta kepadamu, tolong Engkau matikan aku dengan cara bagaimana Engkau matikan kedua orang tua aku ya Allah. Lillah tuan-tuan, alhamdulillah syukur mak bapak meninggal dua-dua tak nyusahkan orang tuan-tuan. Jenis yang senang. Sampai anak doa pada Allah, ya Allah, Engkau sudah matikan kedua orang tua dengan cara yang mudah. Ya Allah, aku mohon ya Allah, kalau Engkau matikan aku ya Allah, matikan aku dengan cara yang mudah sebagaimana Engkau matikan kedua orang tua aku. Tak apa tuan-tuan, kita bukan minta mati kepada Allah, tapi biar kita mati dengan cara yang terbaik di mata Allah. Tuh tuan-tuan. Ya, itu pasal kadang-kadang anak terkilan sebab anak dari kecil sekolah rendah sampai anak habis belajar, anak tak sempat berbakti kepada kedua orang tua. Ya, di atas alasan tengah belajar lagi. Niat nih kalau dah habis sekolah, datang lama, datang sini, senang sikit. Tapi ya Allah lebih sayang kedua orang tua anda dulu. Ketika anda belum sempat lagi berbakti kepada keduanya, itu saja tuan-tuan. Ya, tuh musibah tuan-tuan. Yang kedua dan yang ketiga. Ukuran musibah yang ketiga. Yang jarang-jarang terjadi. Mungkin tuan-tuan pernah trauma satu ketika dulu, 10 tahun yang lalu, 20 tahun yang lalu, pernah jadi benda tu. Sekarang jadi lagi kali kedua. Itulah standard musibah yang ketiga. Jadi kalau tuan-tuan nak tahu jati diri kita ketika menghadapi musibah tu yang bagaimana? Mudah. Apabila musibah datang pada tuan-tuan, 3 bentuk musibah.
Yang besar terjadinya, yang kali pertama terjadinya, atau yang jarang-jarang terjadi. Siapa kita, macam mana iman kita, macam mana akhlak kita, macam mana ibadah kita, macam mana ilmu dan amal kita, Tuhan akan terjawab ketika musibah yang itu datang kepada kita. Tuh jawabannya. Boleh faham sampai sini tuan-tuan? Tuh. Itu bahasa tadi anak katakan, anak hanya mampu bagi rumusan. Ketika menghadapi, mungkin anak pun tak tahu bagaimana kondisinya. Yang jelas, itulah standar musibah. Baik. Sekarang, masih banyak lagi sebenarnya tuan-tuan nih. Cara menghadapi musibah. Hikmah di sebalik musibah. Tapi anak, ini sajalah. Ya ambil yang singkat aja. Ya, timbangan musibah. Ada timbangan ke musibah? Ada. Tuan-tuan, untuk mengetahui berat ringannya musibah, untuk mengetahui besar kecilnya musibah, kata Imam Al-Ghazali, bukan ke atas musibahnya. Anda beritahu, besar kecilnya musibah, berat ringannya musibah, panjang pendeknya musibah, dan lama sekejapnya musibah, sebenarnya bukan kerana musibahnya, bukan ke atas musibahnya, tetapi ke atas orang yang ditimpa musibahnya. Artinya, sebesar apapun musibahnya, seberat apapun musibahnya, sepanjang manapun musibahnya, kalau tuan-tuan, puan-puan, ada 5 modal. Tuan-tuan rujuk balik tadi yang depan dulu. Iman kuat, akhlak bagus, ibadah rajin, ilmu cukup, amal soleh banyak. Walaupun berat musibahnya, insya Allah akan jadi ringan membawanya, akan jadi kecil menghadapinya. Tuh. Akan tetapi kebalikannya, sekecil apapun musibahnya, seringan manapun musibahnya, walaupun sekejap musibahnya, tapi kalau orang yang menghadapi musibahnya belum siap menghadapinya dan tidak ada 5 modal dalam menghadapinya, mungkin musibah yang ringan, yang kecil, yang sekejap akan jadi besar dan berat menanggungnya. Tuh rumusnya begitu. So kalau tuan-tuan ada, aduh ya Allah beratnya musibahnya, ya beratnya dukanya, bukan pasal musibahnya, kitanya yang belum ready. Anak pernah sebut orang macam ini, ada satu ibu-ibu datang ke rumah minta tolong. Ya, gini. Anak cakap dengan dia macam ni, Kak, akak yang sabar je lah kak. Masih banyak lagi orang lebih berat kena musibah berbanding akak. Kalau akak dah siap menghadapi, tak berat kak musibah ni kak. Cuma mungkin akak belum siap menghadapi musibah apa yang terjadi. Itu pasal akak rasanya berat. Apa dia cakap? Ustaz cakap senang. Ustaz tak pernah kena. Cuba Ustaz kena. Dalam hati, iya juga. Ada macam ini, itu macam itulah. Ya. So itulah rumusannya tuan-tuan. Ya, jadi apabila kita ditimpa musibah, pertimbangan dalam Islam 2 saja. Pertimbangan itu ada pada kita. Pasal tuan-tuan, dengan 5 modal yang Islam ajar pada kita, cari 5 modal, handalkan hidup kita, insya Allah apapun benda-benda negatif datang pada kita, musibah akan menghadapi diri kita, yang datang pada kita, insya Allah kita dapat hadapi dengan baik. Oleh karena itu, apabila musibah datang, cara dalam menghadapi musibah ada 10 cara. Banyak lagi nih nomornya tuan-tuan, keluar lagi. Dan hikmah apabila musibah datang, agar tuan-tuan tidak mengkambing hitamkan orang, tidak suka menyalahkan orang. Hikmahnya musibah ada 10 hikmah. Ada 20 nombor lagi tuan-tuan. Baik, yang pertama, cara kita menghadapi musibah. Yang pertama, bulan depan kita sambung jawabannya. Panjang tuan-tuan. Kalau dibincang memang tak kata lah. Tapi tak apa, tolong ingatkan saja, kalau ingatlah, kalau tak ingat balik pada buku lah. Ya, tapi walau bagaimanapun dari apa yang kita bincang, setidak-tidaknya tuan-tuan dapat satu jawaban. Tuan-tuan dapat satu gambaran. Beginilah konsep musibah
dalam Islam dan apa kita menghadapi ketika musibah datang pada kita. Maaf, sekali lagi maaf pada tuan-tuan. Anda bukan menggurui tuan-tuan. Anda bukan mengajar tuan-tuan. Umur Anda baru 40-an saja tuan-tuan. Tuan-tuan lagi berpengalaman dalam hidup. Mungkin tuan-tuan tahu bagaimana cara menghadapi musibah. Yang jelas malam ini kita kongsi bersama saja dengan tuan-tuan. Harapan mudah-mudahan apa perkongsian ilmu yang kita sampaikan pada malam ini, ketika benda itu datang kepada kita, kurang-kurang apabila ilmu sudah ada, musibah datang, kita sudah siap menghadapinya. Baik, jadi itu sajalah. InsyaAllah kalau mungkin ingat, kita akan sambung. Ada 35 angka lagi yang belum habis. Ya. Cara menghadapi musibah ada 10. Hikmah di sebalik musibah ada 10. Dan musibah dalam peringkat bala ada 15. Ya, InsyaAllah. Ya, kalau ingat dan tuan-tuan ada yang ingatkan, kita sambung. Kalau tak, kita balik pada buku nanti. Ya. Baik, ada soalan sampai sini? Ada pertanyaan? Ya. Oh, Terengganu, bukan Kelantan. Minta maaf, minta maaf. Terima kasihlah atas pembetulannya. Itu saya kata tadi, anak minta reconfirm balik betul ke cerita ni. Maknanya betul, cuma tempatnya silap lah. Minta maaf, minta maaf. Itu saya kata tadi, anak tak tahu tak ada sebenarnya lokasi tu kat mana. Tapi ada apa tak ada jemaah ke, tak tahu dia pun dapat dari jemaah mana, tak tahu hantar ke anda punya WhatsApp tu. So maknanya betul lah tu, betul ke? Betul. Anda tak tahu benda ni betul ke tak betul, anda tak tahu lah kan. Terus nak minta konfirmasi balik. Takut salah pula kan, jadi fitnah pula ya. Jangan tuan-tuan, sekarang informasi ni jangan main tuan-tuan. Takut jadi fitnah pula. Ustaz ngada-ngada, tak ada lah benda ni, tak ada lah fakta ni. Takut itu aja. Terus anda kata minta konfirmasi awal tu. Baik, ada lagi yang lain. Itu bukan soalan, itu just kenyataan yang inilah, pembetulan. Baik, ada lagi soalan yang lain? Ada? Muslimat? Jauh pula muslimat lah. Ada soalan ke ibu-ibu? Boleh faham ke? Nanti kalau tak ada soalan ini suspek dua je ni. Mungkin faham semua, mungkin tak faham semua. Ustaz ceramah bagus, nombor banyak. Apa? Aku pun tak faham apa tadi Ustaz cakap tu. Baik, jadi kalau tidak ada soalan itu sajalah tuan-tuan. Sekali lagi, mohon maaf sebesar-besarnya. Malam ini kita berbicara hanya berkongsi ilmu saja. Bukan anda menggurui tuan-tuan. Sebab musibah ni semua sama, kita akan menghadapinya. Ya, mungkin anda punya teori, tapi mungkin ketika praktikal mungkin anda pun fail. Kita tidak tahu. Mungkin tuan-tuan yang sudah berpengalaman, tuan sudah berpengalaman bagaimana cara nak handle musibah. Tapi ini ilmu yang anda belajar dan malam ini anda just kongsi dengan tuan-tuan puan-puan. Ya, baik. Jadi kalau tidak ada soalan, itu sajalah. Dan mari kita sudahi majlis kita pada malam ini dengan bacaan doa Al-Fatihah. Ya, Salawatul ladina. Na'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal ardha min nuri syamsik. Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.